Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf bóin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot mari ziín niki Rohingya koumor hálot ehón Arkanot solir, iínor babote hoiyúm. Ziín Mongdur uttori ARSA ar RSO Mog bagir dormiyanit mare mukabela óiye dé héçe hondilla nuksani ókkol óiye ar Rohingya dhong ziyán niki asé, Rohingya dhong Mongdur uttore Neme Chau, yíanot mariyó Mog bagir dá ARSA dormiyanit mare héndilla mukabela óito saiyé, ARSA ye dómki diyé mottor Mog bagi ziín asé iíne dur diyé hoódde yíanoreyó héndilla vidiyo ókkolot mare dahá zar. Ar ziín niki Mongdur uttore ziyán Laldiya asé, yíanot mare hámla goitto giyé dé hítarattún hondilla moijjé, iínor babote hás goríyoré tarár kessú manúic ókkolottún information diyé dé híba mutabek onorá fúniso, ar hítara hoddúr óiye dé yían. Ei héçe 28 zon héng hoódde endilla dahá zar, ar vidiyo kilip ókkolot mare dahá zar dé gura gura fuain. E gura gura fuain híin 17 bosór, 18 bosór, 16 bosór endilla óibo dé. Itará honó loráit laikká noó, itaráre endilla duniyar kanun mutabek ódda taráre endilla military mare loiyóre ham gorónnan zorurot noó. Yíanolla ziín experience asé dé héndilla fuain ókkol loi zaiyóre ARSA loi mukabela gorónnan zoruri buli hoiyóre kessú héndilla WhatsApp ot mare hoódde yíanoré dahá zar. Kiyólla hoilé ziín masum fuain, gura gura fuain, itará kessú nozané, itaráre ziín añárar átiyar dóijje dé asé, ítara kiyólla kurbani der, ítara agagujja nosiné, ahol noó, taráre zikká order der, ikká zaiyóre endilla mara hádde yían. Tarár vidiyo mare dahá zar hoddúr tará nuksani óiye dé yían. Aró ódode arekbar endilla hámla goitto zaibolla buliyóre kucíc gorór hoódde yíanoré dahá zar. Kiyólla hoilé Mog bagir loiyóre alliance ówa foredde óite gile ítara Mog bagiye corot diyé dé agottún ARSA re hótom gorí fela foribó, baade añára loi mili faribá, añára hár ekkán facility Arkanot mare tuáñrare diyum héng hoiyé dé yíanolla tarár zimmadari fura goríbolla agottún ARSA re hótom gorér hoódde yíanoreyó endilla source mutabek dahá giyé. Ar Rohingya dongor ziyán niki biris asé, híkka Mog bagi ókkol dhár goidé endilla vidiyo ókkol beca beci dahá zar social media mare, iínoré añára házir nogorír. Ehá arekkán buzí dongor ehónor hálot saádde óite gile, zibá niki buzí dongor hálot fúniba buli dariyo. Ar oinno oinno gurupot asé de raidor murubbi báiyain beggún aram asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí aram así. Toi decór bútore to ekkán breaking news. Decór mazé hás gorí 17 tarík 4 mac 2024, buidbaijja din goille raitor thaim eriya, raitor 2 bazibar agor thaimor hóbor. Buzidong bazaror mazé musolmanor duan online ziín asé, iínor mazé oin diyé hoódde ekkán hóbor, breaking news foóñiccé, duan duan furi zargói. Yar baade ammá naire guar mazé zibá uggúa beci dhoóñr bom maijjé, fura family tiya mori giyé hoór. Zibá Bañcbiyari Mahannur accíl, Mahannuror boin zamai Nosim, Nosimor family tiya furai giyé hoór, endilla ekkán hóbor faa giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lekin hóbor hoddúr sóiyi golti aijjó fura sakkon gorí loi no farir. Network or duara, mani direct call or duara hóbor yián Oto iye. Yián to Butidongor Idris hoóde ibáre beggúne zano, ibáye age endilla oinno mikká giya goilleyó, ehón tarár farar mare, tarár zaga ókkolor mare ódde hálot ín tará nizor hane fúner, nizor egana gucciye hoódde ínoré dekíyoré sóiyi riport foóñsadde dahá zar. Ar añárar investigation mutabek Rohingya doumor mare zedún Rohingya moijjé ínoré añárar leader activist asé de ítara Mog bagiye no mare, military ye maijje buli hoi bazai dedde endilla hálotor mare. Zen tarár maa boinain moijje, egana gucci moijje zendilla Amerikat táke de Mamun Nur buli hoi asé de hítarar egana gucci yó mori giyé goi, aró eçé báiyain zin añárar Saudi Arab mar táke de héndilla báiyaindor egana gucci yó mori giyé goi. Ar zin lac ókkol asé, iínoré ainto giyé, nizor baforé, nizor maaré ainto giyé de hítararé da Mog bagiye kidnap goríyoré loi giyé goi, ar hítararé hoçé añzai felaiyé, hítarar hálot hondilla hoi no fare, hítararé ki gorér né no gorér endilla hoi no fare, uggúa bura manúic héçe bútore bos eri diyé, ziba bicí norom ói giyé, híanolla eri diyé, ar din niki nizor bái loi giyé goi, nizor bóin loi giyé goi, nizor maa loi giyé goi, endilla loi giyé de hítarar family ókkole beca beci sinta gorér. Ar din niki mori giyé goi Ruáingga ókkole hítarar lacoré loi zaiyóre dofon ó gorí no farer, endilla Mog bagiye rastat deké de óite gile dóriyoré loi zar goi. Ar yáto endilla dóribolla lon no fa de óite gile farar mare launcher ókkol mari, dhoóñr bom ókkol mariyoré fúçai de feler. Iín beggílin military ye gorédde no, Mog bagiye gorér buli hoiyóre Butidongor Ruáingga ókkole tará nizor suke dekédde yíanolla, taráre maredde yíanoré tará cákki dileyó, añárar Ruáingga koum ziín moiggáre dhoraiyóre abas nokúler, kiyólla tará wadanama goijjé de Ruáingga koumoré duniyattún hótom goilleyó, tuáñra abas notulíba, tuáñrattún ziyán lage hían añára diyum, héen hoiyóre Mog bagiye hoiyé de yíanolla. Ziín niki Ruáingga ókkol morer híinot military ye maredde, ar moredde híin dalal ókkol, ar demonstration goredde híin dalal ókkol, cúde añára gom de, Mog bagi gom de, Mog bagi sára Arkan no faibó, Mog bagi zuta fusá foribó, Mog bagiye ziyán hoó yían gorá foribó, eén hoiyóre héndilla lekéro hoóro. Zibá niki Oncomur channel asé, íbattún yar age Arkanor information ókkol bicí lekíto. Ehón Arkanor mare sóiyi sóiyi ziín Mog bagi ókkol asé, ítara bicí zulum ottisari ókkol gorá zetó cúru gorí diyé, endilla hálotor mare tar channelottún ek kada adda no lekér. Endilla zodi Ruáingga koumolla ham gorér buli hoi, Ruáingga koumolla goddari gorédde óite gile Ruáingga koumor hálot óibo de ki? Ar din niki gura gura fuain ókkol kurbani dor, tuáñra leadership loibolla gura gura fuain ókkol kurbani dor. Yíanor mari ziín bafma ókkole sukór faní felar, din goto hailla moijjé de héçe, ziín bafma ókkole sukór faní felar, hítara sukór fanír juab di faribá né? Ar héndilla gura gura fuain híin laráir laikká noóto, tuáñra laráit mare ítararé cámil goródde yían dhoóñr ocántir hotá. Kiyólla hoilé iíno Ruáinggar nojuwan ókkol muúntu aiyóre hítara gom gom uggúa leader bonito, endilla maincóre zaiyóre tuáñra dóriyar mure kurbani dór goi, diya hañsa hañsa zaiyóre tuáñra uitarattún hóram mage fangoriyóre endilla bilki dór goi. Héçe uitará uggúa duwa maijje hoilé biçír biçír duri diyaiyó, baade añára de hálika no fariyó, Mog bagir fúañti miliyóre mari giyói héen hoiyóre maitto zor. Yáto Bangladecór BGB r fúañti zaiyóre miliyóre maijjum boi, hálika gadailé añára moridde hísabe uitará loi fúañti maillé ítará sak gorí fariyum bolla endilla policy ókkol goródde héçe. Tuáñrattún siyasi aiya Mog bagir loi mila foribó hoiyó de héçe. Ruáingga koumor ziín niki asé, Ruáingga koumoré nuksan no fangoriyóre goró na. Allar waste Ruáingga koum nuksan no fangoriyóre goríba buli acá gorí. Ar ziín niki military council asé, hítara endilla Arkanot ar Bormá agagura zedún niki ziyólor keidi ókkol dóri felail, héttun noiya bosór hísafe aijja 3303 zon foijjonto military councilor torfóttun azad gorí diyé buli hoiyóre hoiyé. Ar zedún niki ziyól hánar mare, aiccó kengor mare, baade fulicor gáñthir mare, alok alok taráre sáza dil de, híinore diba niki Pouma Leya Ti Pouma Kue Thai mutabek arekbar tuáñra endilla crime ókkol nogoríba buli hoiyóre warning di razinama loiyóre héndilla gorót dói gile uinor dá haçi aró dhabol goríyóre sáza diyum buli hoiyóre wadanama loiyóre bair gorí diyé de. Híba mutabek 3303 zon foijjonto bair goijjé de yiánore dahá giyé. Ar héçe bútore siyasi keidi ziín asé, iínore beca beci hom, becittún 10-15 zon óibo. Ar eri diyé de héçe 35 zonor uore bidecitta Nepal, yáni Sri Lankar odda Indonesi. Ar ziín niki siyasi keidi ókkol asé, hítarare eri no de, no de, ziín niki Ruáingga ókkol endilla bana decór bútore sófor goródde héçe dóra háiye de, héçe yó Ruáingga endilla háñt zon, ancto zon eri diyé hoódde yiánor yó fúna giyé. Ar 2024 mare zibá niki azadir din óiye híba mare 9652 zon foijjonto endilla azad gorí diyé, héçe edda siyasi keidi hom. Baade ziín niki military council asé, ítara anatin goronor baade loi diyóre 15 bar foijjonto maf gorí der buli hoi ziyólor keidi ókkol eri diyé, héçe bútore 9500, yáni 95 házar foijjonto ziyólor keidi ókkol military councilor torfóttun eri diyé hoódde yiánore dahá giyé, héçe bútore ziín niki siyasi keidi asé, iín no. Ar Bormár mare endilla beca beci zulum ottasari ókkol soledde híinor babote duniyar muntu zati, dormo, koum no saiyóre hár ekzonor hókolla abas tuledde buli hoiyóre zibá niki Mong Zarni asé, híbare Nobel súlla buli hoiyóre héndilla list ot mare diyé buli hoi, zibá niki Free Rohingya Coalition asé, ibár torfóttun 16 tarikot elan goijjé de yiánore dahá giyé. Kiyólla hoilé Mog bagir loiyóre din Rohingya lidar ókkol miler híinor mare Mong Zaniye kenkua goijjé de híanolla hítare ekkán rasta gorí diyé de zibá Nobel súlla buliyóre Rohingyar organization ziín niki joint statement ola asé, ítare muntu gorí diyóre endilla uite ekkán dhoóñr hádiya fadde hísafe uinore forai zagói fán. Zibá niki 1976 mare Ireland decóttun uggúa Nobel sú faiyé de, zibá Mairead Kerrigan McKercher buli hoi asé de, híbar torfóttun recommend goríyóre list ot mare diyé. Ar Mong Zani hoóde íte 35 bosór foijjonto Bormár bútore aró oinno dec ókkolor ziín niki hókkor maçi ókkol ódde iínor babote mehénnot goijjé de híanolla buliyóre íbare Nobel súre hás goríyóre dibolla buliyóre list ot mare diyé de híanore dahá giyé. Ar ziín niki military council asé, hítara ódode tarár larái zibá, tarár zulum zibá asé, íba lagatar basai raké de yíanolla buliyóre military councilor ziín niki dhoóñr dhoóñr usol tokka zimmadar ókkol asé, ítarar uore edda PDF ziín asé, ítara hámla gorédde yíanore dahá zar. Anatin goijjé de Gong Song Senior General Min Aung Hlaing zibá niki asé, híte ziín niki Pyongyang ot mare, ziyán niki military college DSA asé, híyanot híte zibá niki tar jempuedo asé, íbare manaibólla giyé de héçe. Ziín PDF, Mandalay PDF asé de, ítarar torfóttun drone loiyóre hámla ókkol goijjé, ar zaga híyanot mare beca beci endilla átiyar ókkol loi hámla ókkol gorónor zoriya beca beci security force ókkol nuksan óiye buli hoiyóre MDY PDF or torfóttun hoódde híyanore dahá zar. Ar zibá niki senior general 2 lombor asé, hítare yó hámla gorónor baade lótiyoré híte hoçé añzi giyé goi, hítar honó hóbor nai de yíanor yó endilla Bormar midiya ókkolor mazé lekér. Ar ziín niki Bormar lidar, koumiyoti lidar, President U Win Myint baade State Councilor Aung San Suu Kyi, dórmo Buddhistor lidar diba niki asé, itará dunú zonoré age raikkíl de ziyólhána ínottún lariyoré oinno kúfiya zagar mazé loi giyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Kiyólla hoilé din bodin PDF ziín asé itará taakotwor ódde yíanolla hondin ziyólor hána báñgiyoré loi zagói hoói no fari en hoiyóre endilla luwaiya zaga ókkolor mazé toitta sóoliyoré raikké buli hoiyóre militarir torfottún hotá hoibar ejazot asé de zomin thuwongor torfottún hoódde yíanoré dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muúntu saito mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí lekíba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.